Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, аԥсуа маҭәа анаҳҳәо, уи иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп аԥсуа хылԥақәагьы. Урҭ рыхкқәагьы маҷмызт. Уаха урҭ ҳарзааҭгылоит. Дсасны даҳҭоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аетнологиа аҟәша аусзуҩ еиҳабы Инга Шамԥҳа. Инга, бзиала шәаабеит. Ишдыру еиԥш, ахылԥақәагьы аԥсуаа ртрадициатә маҭәа, аԥсуа маҭәа иузаҟәымҭхо иадҳәалоу елементуп. Уи ашьақәгылара аҭоурых шԥаҟалеи, ҳазааҭгылап. Амаҭәа анаҳҳәо, иара, нас, акомплексла ҳәа ҳамҳәеи, иҳахәаԥшуеит ҳара. Уи ахылаԥа ирхарҵоз, рымаҭәа ирышьарҵоз, ус уҳәар алшоит. Ахылаԥқәагьы даараӡа аинтерес рыҵоуп, аԥсуа ахацәа рхылаԥқәа иаҳа ирхарҵоз, иаҳа иӡырганы, иаҳа иаанханы иаауп. Иахьа уажәраанӡагьы изгәалашәо дауп, иҿыцны ишьақәзыргылоугьы дауп. Аинтерес амоуп ҳәа сгәы иаанагоит зегь раҵкьыс ижәытәӡатәиу ахҭарԥа. Ахҭарԥа даараӡа аҭоурых ҵаулоуп, иаҵанакуақәагьы даараӡа ирацәоуп, нас абри аамҭа иалганы игәылсны иааз, даараӡа ижәытәӡатәиу ахацәеи аҳәсеи ирзеиԥшны иҟаз акны иҟоуп. Ахҭарԥа атәы анаҳҳәо, ахаҵарақәа даараӡа ирацәоуп. Ну, сара изхьынӡаздыруа, быжьба рҿынӡа, аха иҟоуп иҵегьы рҳәеит, иҵегьы ахаҵарақәа, рхы иакәыршаны ишыҟарҵоз, ма рҟәаҟәа икыдыршәыланы ишарҵоз, ма рганкаҿы ихьынҳаланы иҟарҵон. Иара убас, убри ахҭарԥа атәы ануҳәо, даараӡа, ус, жәаԥҟаныгьы ауп, абри ахҭарԥак ажь лбаазгеит ҳәа. Ус рҳәоит. Уи загакы ҳасабалагьы ҟарҵон. Уи, нас, амҩа данықәхалак, иара иалихуан ашәыра еиԥш иҟаҵаны, аҵла дықәланы инылибааигоз акәхап усгьы. Трансформациақәа рацәаны иамоуп убри ахҭарԥа. Ус џьарагьы егьырҭ амилаҭқәа рҿы иубарҭаӡам. Ахҭарԥа интерес замоу еиҳараӡакгьы уажәы аԥҳәыс лҿгьы нас илхалҵон, илхалҵон, иҟоуп, нас ирацәаны иҩны иҟақәоу рҿы иаҳҳәозар, аԥҳәыс хаҵа маҭәала деилаҳәаны, нас ахҭарԥала лҿы ҭыҳәҳәаны, лхаҵа дивагыланы, уи ижәдыруеит, нас аҭоурых аҿы, аибашьраҿы аҳ Чачба иҿы дивагыланы убас деибашьуан. Уигьы нас иаарԥшуп. Иҟоуп афранцыз, нас ара игәасҭахьоу, нас иныҟәахьоу, изгәарҭаз ала, аԥҳәыс ахаҵа маҭәала деилаҳәаны, лҿы ҭыҳәҳәа, аҽыла дымҩасаны, дымҩасаны ҳәа акәым, дҽыжәланы дырбон. Уигьы иаҵанакуа, нас ахҭарԥа аҳәсақәагьы, нас ахацәагьы еиԥшны изрымоу атәы. Универсалтә ҟазшьа амоуп убри. Нас даҽакы абра исҳәар сҭахуп, абри ахҭарԥа зхазҵоз, нас еиҳараӡакгьы аҷкәынцәагьы ахацәагьы изеиԥшны иаауп, уаагьы ус уахәаԥшуазар. Сара уажәы салацәажәар сҭахуп, уажәы ааигәа, нас, Мали лышәҟәаҿгьы ианын ахҭарԥа аинтерес дуӡӡа змаз, аҩыра зныз ҳәа ус уҳәозар, орнаментқәа рацәаны изныз. Ҳара иаҳдыруеит, ахацәа рҿы орнаментқәа усҟак ианырҵаӡомызт, иаҳа ҩычаны иҟарҵон, ахьы рахәыцла ма арӡыны рахәыцла. Иара убас убра иаарԥшуп аҩырақәа рацәаны, нас абри унахәаԥшуа, аҩыра ҵас иубоит, аха даараӡа аинтерес аман асахьақәагьы ануп. Иара ахҭарԥа аганқәа рыҩбагьы убас иҩычаны иаауп. Убри аинтерес даараӡа исыман, иара иҿыцны ишьақәыргыланы иҟаҳҵеит амузеи аҿы. Хаҭала даара аинтерес аркит убри, саргьы срыԥхьеит убасҟан Ҭырқәтәылантәи ажәытә бызшәа здыруаз ма даԥхьарыма ҳәа, уигьы изымыԥхьаӡеит. Насгьы аперсцәа рҿынтә иааз, нас Сириантә убри издыруаз ажәытә клинописқәа иаҳа изеилызкаауаз дахәаԥшын, уигьы изеилымкааӡеит. Ус анакәха, ус сара иԥхьаӡаны ианыҟасҵа, 28-нтәы ицоит иакәшаны ажәақәа, ус уҳәозар ажәақәа, аха макьана иҳаздырӡом. Џьоукы-џьоукы ишырҳәоз ала, уи асахьақәа иануи, абри аритуал атәы акәзар ҟалап ҳәа убас агәаанагара ҳауеит. Убри аҟнынтә аритуал атәы ҟазҵодаз, ма аныхаԥаҩ итәызма, ма ақьырсианра итәызма, уи макьана аҭҵаара атәы ҳаҿуп. Иара акоуп ишәымоу? Акоуп иҳамоу, иҿыцны ишьақәҳаргылеит, избанзар иара ахаҭа арантә, Аԥснынтәи иргеит, Қарҭ иҟоуп амузеи аҿы, убрантәи асахьақәа ҭыхны егьины иаҳзааргеит, убри алоуп ишьақәҳаргыла. Убригьы аинтерес аҵоуп, ахҭарԥақәа рышҟа убас, убахь итәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахҭарԥала ацәажәара ҳаналага, ҳазааҭгылап нас иара ахҭарԥа ԥшшәгьы иуанаҳәоз рацәан. Ахаҵашьагьы иуанаҳәоз рацәан, ҳарзааҭгылап урҭ азҵаарақәа. Ахҭарԥақәа, аԥштәқәа, нас уи абақәа иҟарҵоз аҳәсақәа иаҳараӡагьы, ну, иаҳараӡагьы иқәылон аиқәаҵәақәа. Аиқәаҵәақәа, ашкәакәа абырфын иалхны, абырфын аба иалхны иаарҵон. Иара убас арԥшӡарақәа, ачыхәқәа иамақәазгьы ус ирԥшӡаны иаарҵон. Зны-зынла ахьхьала иакәыршаны иаарҵон. Сара избеит Ҭырқәтәыла, зегьы ахьхьала иакәыршаны, иара ачыхәқәагьы убри зегьы ахьырхәыцла, аметалл еиҳа иазааигәаны, убри ала иҩычаны иҟаҵаны иаан. Убри аметалл аҩычара аԥсуаа рҿы акәылӡы аԥара ҳәа иахьӡуп иара, акәылӡы аԥара, ну, кольчужное плетение, уи ювелиртә, иаҳа ювелир ала иҟарҵоз, ахьирахь ицоит, аха аҳәсақәа иаҳа рнапаҿы иаанаганы иҟан, убарҭ иаҳа дара аҳәсақәа ракәын иаҳараӡак иҟазҵоз. 2015 шықәса рзыҳәан абра Ҭырқәтәылантәи раԥхьаӡа ацәыргақәҵа иҟаз аҿы убра иахҳартит, дара иҟарҵаз, нас ишьақәдыргылаз аԥсуаа дықәу ишыртәыз убри аԥара, ювелиртә аԥара дара ҳара ишаҳтәыз атәы, уигьы даараӡа акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убрагьы иаарԥшын, аҩычарақәа даараӡа ирацәаны, ахәдахҵа, алымҳареиқәа, иара убас ахҭарԥақәа, арԥшӡарақәа, убас ирацәаӡаны ицәырганы иаан. Убарҭ зегьы ахҭарԥа иатәуп. Ахҭарԥатәы даараӡа ирацәаны иуҳәар алшоит. Аԥштәқәа изысҳәаз еиԥш, ирацәоуп. Аҳәсақәагьы, ус рҳәоит, аҳәсақәагьы ахацәагьы ирзеиԥш, еиԥшны иҟоуп, аха аԥҳәыс лтәы иаҳа илырԥшӡар, иӡырганы иҟалҵарын ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, абырфын иалалхыр ҟалон, аҩныҵҟа иҵегьы абырфын ҭаршәны иҟалҵар ҟалон. Иуеиԥшым ахқәа ҳара иаҳԥыхьашәоит. Аҳәсақәа ртәи, ахацәа ртәи. Ус иҩысшаӡом, аха изеиԥшны иауп, аха аҷыдарақәа иацқәоу еиԥшымзаргьы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи хымԥада, уигьы арратә культура иадҳәалоуп, џьара саԥхьеит, қәылара ианцоз, еимҵәара ианцоз, мамзаргьы аиқәаҵәақәа ракәын. Ирхарҵон, ирымбарц азы акәхап, маскировка ҳасабла, нас ахаҵашьагьы. Убри, нас, ақәылара, аԥсуаа ақәылара даараӡа иаманшәалан, уи ирҩуеит афранцызцәагьы иаҳҭаауаз ирацәаны изгәаҭаны ирыман, ақәылара ианцоз, аҳәара ианцоз, убарҭ зегьы усҟан ахҭарԥала акәын еиҳараӡакгьы рҽазырҵәахуаз. Аха иара аформа абри уахәаԥшуаз ақәацәра. Абри ақәацәра уи даараӡа аинтерес аҵоуп. Ари ҳара апараллельқәа аауҵозар, иаҳҳәап, ҳаҩны ақәацә ҩны ҳҳәоит, усуми? Ақәацә хылԥа ҳҳәоит. Аригьы ҳахәаԥшуазар, ианухылҵо ақәацә ахылԥа еиԥшны иауп. Ихаҭарԥозаргьы ҟаларын, аха уи аҵакы даараӡа макьана иахьа иҭҵааӡам, аха ус сгәы иаанагоит, ари ижәытәӡатәиу анхарҭақәеи иара амаҭәақәеи изрыҩуа ақәацәқәа, ақәацәқәа убри. Саргьы гәаанагарак срыԥхьахьеит, уи аганахьала иаҳҳәап, ажәытәтәи ацивилизациақәа ҳрыхәаԥшуазар, Мыср еиԥш иҟоу, Месопотамиа еиԥш иҟоу, уаҟагьы афараонцәа ирху ақәацәқәа роуп, уи изыдҳәалаз ажәҩан сфероуп. Анцәахәи афараони аирыбжьара убри ақәацәра. Убригьы ажәҩан сфера иадҳәалоуп. Убри иаанхеит иара. Аныҳәаҩгьы ихеиҵарауан. Аҩбатәи агәаанагара са сзыԥхьахьоу аԥсуаа рҿы иаҳдыруеит, нас, ахацәкәыкәынқәа рыман, ахацәа. Убри ахацәкәыкәын, ихацәкәыкәын ианадырҳәалогьы ыҟоуп, уи аформа ус изыҟоу. Уи аформа иаҳа иҟазар ҟалап, ақәацә хылԥҳа хазы иҟами, уи иалырхуан ахылԥақәацә, уи даараӡа уигьы аинтерес амоуп, избанзар уи ахылаԥақәа, иашаны уажәы ҳара ҳҿы иуԥылаӡом, аха Уигьы жәытәӡатәиуп. Аформа, иара ахҭырԥа лахуҵаргьы, убри иубоит, нас, аформа ақәацәатәы, изуҳәаз еиԥш, ақәацәатәы уи даараӡа интерес, абри ара сахьакгьы сымоуп, абра, абар ахацәкәыкәын ҳәа, аиеи, уи иашаны ус рҳәоит, иашаны ус рҳәоит, аха иҟоуп аформақәа хазы, иҟоуп иаҳа ихәыҷны, абри иара ахәкәыкәын еиԥш аформа змоугьы, акәымжәцәа иалхны. Егьи ақәацә хылаԥа иаҳа иууп, иаҳа иууны иаауп, нас акәымжәцәа иалхны, ма ԥшьганк ала иӡахны иҟарҵон, ма ауасацәа, нас, аџьмацәа иалхны. Амузеи аҿы, Санкт-Петербург аҿы иҟоу убарҭ асахьақәа ҳахәаԥшуаз, акәымжәцәа иалхны иҟоу ашкәакәа уҳәозар, акәымжәцәа иалхны акы збеит, аҩбатәи аџьмацәа иалхны иааз. Акәымжәцәа хылԥақәа убарҭ. Уи даараӡа интерес аҵоуп, хаҭала сахәаԥшыр, еиҭа исҳәар сҭахуп, абри иахьа уажәраанӡагьы ари аибашьцәа иаҳа ирызкызар акәхон абри ақәацәтәы ануҳәо, нас иадскылоит афатә аритуалтә ҭагылазаашьагьы уажә ианаҳҳәо ақәацә абри ахәыжә ҳазҿу, конусообразные лепёшки ҳазҿу, уигьы ақәацә аформа амоуп, уигьы аритуалтә ҟазшьа аманы иаауп. Уигьы баша ицәырымҵӡеит, уигьы жәҩани дгьыли аимадара изкны ҳәа ус аритуал аҿы ус ирҳәоит. Убригьы акы, уи аганахьала уахәаԥшуазар. Нас ҳаҩнқәагьы ақәацә, уигьы ақәацәаргьы баша иамлаӡеит. Адунеи аҿы ус иҟоуп, ахыбрақәа аныҟалалакгьы, ҳарҭ есымша акосмос ҳадҳәалан усуми, убригьы ақәацәра, уигьы аимадара абжьоуп ҳәа ус ирыԥхьаӡон. Иахьа аныҳәаҩцәа ирку алабашьа. Алабашьа ыҵарсны ианыҟарҵалак, убригьы аимадара ажәҩани дгьыли еимаздо, нас аныҳәаҩ ҳәа ус ирыԥхьаӡоит, аныҳәаҩцәа рҿы. Нас ахҭырԥа уи аныҳәаҩцәа рҿы иаҳа иубарҭоуп, иаҳа ашкәакәақәа. Нас ампахьшьқәа рышҟагьы исит рҟәаҟәа иқәыршәны, аха ахҭырԥа шкәакәақәа иаҳа аныҳәаҩ иҟәаҟәа иқәыршәны иаан. Алабашьа анышәҳәа, даҽакгьы уажә схахьы иааит. Алабашьа арсны ауаҩы данцәажәоз, ихҭырԥа ихыхны иахеиҵазар, уи аҵак ду змоу, жәлар ирзеиԥшу азҵаарақәа дрылацәажәоит ҳәа ус иаразнак ирбон. Уи знак уҳәар, дыргас, дыргас, иашаны иуҳәозар, дыргас ҳәа уҳәаргьы алшоит. Уи уахқәа даараӡа ирацәоуп, абри аԥсуаа ирымаз аформақәа. Ну, егьырҭ иаҳа акәымжәцәа иалху уи иаҳа анхара, ахьчцәа ирхарҵон, ашьха ицоз ашәарыцацәа ирхарҵоз, аҩны ирхарҵоз, урҭ иаҳа ирацәаны ахьӡқәагьы аанхеит, иаргьы аанханы иаауп. Даҽакгьы абыржәы ҳшаҿу алабашьатәы, акьлымшьқәа ушьҭны илаишьҭыр, уи ацәгьараҿы дцәажәоит ҳәа уи. Ну, алабашьақәа ртәы хазы ҳалацәажәар, уи атема даараӡа иҭбаауп, саргьы цәгьала бзиа избоит алабашьақәа ртәы, иаша азыҳәан. Ахылԥақәа ҳарзыхынҳәуазар, егьырҭ аформақәагьы еизлырхуаз иаҳҳәап, ахылԥарч хазы ирыман. Ахылԥарчатәгьы аинтерес амоуп, ахылԥарчатәы ҳалоузар, уи ацәа иалхны иаан, ауасацәа. Нас уигьы иацклаԥшуан ауасацәа, зегьы ауасацәақәа ус идырбаӡомызт, иаҳа еиӷьыз акәын иаарҵоз. Аха убригьы ҳара иаҳцәыӡит, ҳа ҳтәқәа, абри Нхыҵ Кавкази ҳа ҳтәқәеи еиԥшӡамызт уигьы. Ҳа ҳтәқәа иаҳа икьаҿын. Аԥсуа хылаԥа. Рықә иаҳа икьаҿны иаан, ааи. Инырхарҵоз уи аҷкәынцәаҵәҟьа ирхарҵаӡомызт, уи иаҳа 60 шықәса иашықәса, ааи, убасҟан ахылаԥарча ахаҵара азин анимаз. Ааи, убригьы. Аԥштәқәа уи аиқәаҵәа ыҟан, ашкәакәақәа ыҟан, убас, убарҭ иаҳа ирхарҵоз ииуаны иаан. Егьырҭ акәымжәцәа хылаԥақәа урҭ иаҳа анхараҿы иаҳа акәын ахархәара ахьрымаз. Ачархь хылԥа, ачархь хылԥагьы уигьы акәымжәцәа иалхуп. Акәымжәцәа иалхны иаауп. Ус ануҳәо, акәымжәцәа иалхыз даараӡа ирацәоуп иҟарҵоз, избанзар иаҳа аматериал абақәа, нас, дара излырхуаз иаҳа аматериалқәа рыман. Убри аҟнытә иаҳа иӡырганы, иаҳа ирацәаны аҟаҵара иаҳа иҟарҵон. Апҟаз иалхны иҟарҵон. Апҟаз иалхны иаарҵоз уигьы интересын, уи иԥны иҟарҵон. Нас аԥарақәа ҳарҭ ирацәаны иҳамоуп, удыруеит, акалаҭ рԥон, акацкәырқәа рԥон, амҵәышәқәа рԥон, уи зегьы излырхәозгьы хазын. Ари апҟыз еиҳа итатуп ҳәа иԥхьаӡан, нас агәыцә амаӡам. Уи еиҳа нас анхаҩы амхахьы дынцоз, егьиуз убасҟан ихаиҵон. Иаҳа ирҭбааны абас дахьчоит ҳәа, абас напык аҟара аҟьаҟьара абжьы ҵаны, аиаҿа убригьы ус материалк ҳасабла иуԥыло акы акәын, иа. Ахацәа ртәы ҳалацәажәеит, ҳаиасып аҳәса ирхарцаз. Аҳәса ртәы иаҳа ирацәаӡам, нас ахацәа ртәы иаҳа иӡырганы. Интересуп иара абри азҵаарақәа ансырҭо сара, ахацәа ртәы аанхеит, абарҭ аҳәсақәа ртәы имаҷны амаҭәақәагьы аанхеит. Сара излазбо ала, ус, абри амшын ҳабжьа ҳара ҳганаҿы нас есымша ахәахәҭрақәа цон. Иахьагьы амаҭәа ҿыцқәа аинтерес иԥшӡо иаразнакала аҳәсақәа ишьҭыркаауеит. Убригьы ҟалазар ҳәа сгәы иаанагоит, насгьы аамҭа цәгьа, аиаша азыҳәан. Аԥҳәыс лыҵкқәагьы аба ҿыц ҟаҵаны иаразнакала ус иаартуам. Иара иаанхазаргьы, ихәыҷны абас ганк аанхазаргьы уигьы ирыхьчон, нас еидҵаны, еихьӡахны, ани ацкы, хахьтәи ацкы инушәуҵ иубарҭаӡам, аха ҵаҟа иаҵоу зегьы еиԥшымкәангьы инаҵарҵоз аан. Ахылаԥқәа интерес аҵоуп, абра сара избахьоу, абра саԥхьа иҟоу, абра салагар сҭахуп, нас, ахылаԥ ирхарҵоз. Ну, ари зегьы ирыдыркылаӡом уажәы. Сахьҵаауо ансамбльқәа роума, аинтерес змоу, нас, иаҳараӡакгьы, ари ахылаԥ ара Аԥснынтәи иган 1105 ршықәса рзыҳәан. Иҟоуп Санкт-Петербург абри заҵәык, абриуа ахылаԥа ҳазҿыԥшуа, ҳазхәаԥшуа. Уи ҟаԥшьуп, акәымжәцәа иалхны иаауп. Аха ҩычоуп хьы-рыӡныла, архәыцла, нас, иӡахуп, аелементқәа ҳахәаԥшуазар, аҵиаақәа рҳәоит, аха ара цқьа уахәаԥшуазар, иубоит, икәашо аԥҳәызба лсахьа аманы иаауп, лнапқәа шьҭыхны. Егьыс аҵиаа асахьа ҳҳәоит ҳарҭ, аха аелементқәа даараӡа аинтерес рыҵоуп, иакәыршаны иаауп. Иара усҟак идуӡӡам, еиҳа ихәыҷны иаауп. Аха сгәы изаанаго, урҭ еиҳараӡак изхазҵоз аӡӷабцәа хаҵа имцаз ракәхап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ара Аԥсны аҳәсақәа усҟак иргәалашәаӡом. Еиҳараӡакгьы аҳәсақәа ирхарҵоз акасы, акас дуқәа, акас хәыҷқәа аҵаҟа инаҵарҟьаны, нас иаҳа ақәра змоу аҭакәажәцәа уи ҵаҟатәи акасы лылахь нҭаршәны, хахь акас ду ақәыршәны иаалҵон. Егьыс аӡӷабцәа еиҳараӡакгьы рҟәаҟәа иқәыршәын, еиҳараӡакгьы акасқәа, абырфын касқәа рҟәаҟәа иқәдыршәон. Ну, ахаҵа ицақәаз урҭ акасқәа рхарҵон. Ҳарҭ усҟак ахы аҭыҳәҳәара ус иҳамаӡамызт. Акас дуқәа ҳәа анысҳәо, аҭаца илхалҵоз акасқәа уигьы аинтерес амоуп, раԥхьаӡа ижәытәӡатәиу ампахьшьы лхадыршәуан аԥсуаа, абырфын, акасы мыцхәрас абри, Иаԥшшәыз. Абырфын акасы аԥштәы ихҩажьыз, ишкәакәаз иаҳа убри ҟарҵон. Ма ԥшьҿык змаз ампахьшьы ақәны иалхыз, убригьы лықәдыршәон. Уи дахьчоит ҳәа иԥхьаӡан, ҳарҭ ҳчарақәа уажә хәыҷык аҽаԥсахны иаауп. Нас аиқәаҵәахь еизиаси? Аи, убри аинтерес аҵоуп зегьы. Мамоу, уигьы аамҭа, ҩ-вариантк џьоукы аетнографцәа ишырҳәо ала, уи алаԥш амкра азыҳәан егьи, аха сара сахьахәаԥшыз убри акасы еиқәаҵәа анцәырҵыз, 10-тәи ашәышықәса аламҭа азыҳәан. 10-тәи ашәышықәса аламҭала азыҳәан убри иаҳа аамҭа цәгьақәа, нас, иҟаз 30-тәи ашықәсқәа, 40-тәи ашықәсқәа, нас аибашьра дуқәа, убри иахҟьаны хахь ихадыршәуагьы ҟалеит. Егьыс уи аҵаҟа иаҳа ишкәакәаз аҵадыршәон. Нас уигьы наҟ ицоит, аамҭа иагеит, иахьа уажәы даҽакала иаҳбоит аҭацацәа шеилыҳәо, нас уигьы ҳара иаҳтәқәам рацәаны иаауп, аха аԥсуа маҭәақәа зцәызҵогьы ыҟоуп. Ишаҳбо еиԥш, ахылԥақәагьы рыхкқәа рацәан, аха уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш, аамҭа иара атәы агоит. Зегь акоуп, ахҭырԥа аамҭа иаҳзыннажьит. Иахьа аныҳәарақәа рҿоума, ус аԥшаҳәахьы уанцәырҵуоума, Европатәи амаҭәа ҳшәызаргьы, зны-зынӡа иҳақәҳаршәуеит, ма иаҳхаҳҵоит. Аҷкәынцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы ирхарҵоит. Уи ауниверсалтә ҟазшьа иамаз азынхеит, иаанхеит, иахьагьы ахархәара амоуп. Иара иаҳҳәаз аасҭа иаҳамҳәаз еиҳауп, иаҳҳәап, иара инанагӡоз аибашьцәа рҿы абаҩ ԥҵәа ҟалар, џьара далҟьан дкаҳар, далаҿарҳәон, егьиуан, ажәакала, уи рацәоуп инанагӡоз афункциақәа. Инга, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уахатәи ҳаиҿцәажәаразы, шәнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп даараӡа, иара исымҳәаз даараӡа ирацәоуп, аха, ну, имаҷ-маҷны ус ҳалацәажәеит, сгәы иаанагоит, аинтерес аҵоуп амаҭәақәа иахьа. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.